Como ven, hoy estoy con mi hermana aquí. Ven, hermana. Les vamos a enseñar cómo hacer unos avioncitos de papel, pero que queden así. Nada de que los otros. No, así como mi hermana los va a hacer. ¿Les muestro cómo? Agarro la cámara y les muestro cómo. No. Bueno. Esto es una bolita. Deben de ser una bolita, ¿vale? Primero vamos a agarrar y vamos a doblar esta parte. Vamos a doblarla. Mientras yo voy a ir con las perlitas. Y va a quedar así. Después les vamos a hacer aquí como unas alitas para que vuele. Y vamos a agarrar y vamos a hacer esto. Ya les va a ir quedando forma. Luego yo voy a tener mi canal, luego. Sí. Luego vas a tener tu canal. Y también nuestros perritos también luego van a tener su canal, ¿verdad, hermano? Ya. Y aquí yo le hice un dibujito. Chequen. ¿Qué dice? ¿Qué dice? Los pequeños viajeros. Estos son muy fáciles de hacer. Yo ni sabía qué decía. Estos los puede hacer en grande y no sé si puedan volar. Este vuela rápido. Se estrelló. Chequen, pequeñas viajeras. Hasta acá se Chequen. Ay, no se ve. Ay. Bueno, pequeños viajeros, espero que les haya gustado mucho esta idea. Sí, denle. Sí. Pero después estaremos enseñando unos papalotes. Cómo hacer unos papalotes. Para que ustedes puedan hacer esas ideas. Este nada más uno, pero este es para que vuelen más lejos. Porque los otros vuelan muy quedito. Bueno, pequeñas viajeras, mi hermana les va a decir algo. Que les estaremos mandando saluditos a todos los pequeños viajeros. Eso lo dijiste en el pasado video. Oigan, no cortes. También vamos a subir videos en TikTok. Ahorita no, luego. Bueno, pequeñas viajeras, espero que les haya gustado mucho esta idea. Si les denle un bonito like, suscríbanse para comprar más hojas en blanco y hacer un papalote grandote, ¿vale? ¡Adiós, viajeros!